A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziouc muangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longx, norm ndungh mienh muangx haiz, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu se ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daaih. Ninh daaih yietc zungv se dorngx yietc liuz. Yesu daaih weic lungh ndiev mienh. Ziouv zoux baac diuc yungz dongh tengx baamh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv jaax yiem Ziouv. Njoux Ziouv Yesu ninh maengc nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, Ziouv ganh yiem tin-dorngh njiec daaih. Maaih ziex hatc gueic nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, sinx Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siemv nyei sic. Sienx jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Nor maaih deix mbuo sin zaangc gengh nyei kouv haic liuz, maaih deix yaac mbuo nyei hmuangv doic buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, fai mbuo zoux gong maiv hingh ziex nyungc ziex nyungc nyei. Naaiv norm ziangh hoc mbuo laengz zingh Ziouv bun mbuo daaih hitv kuonx yiem Ziouv Tin-Hungh, daaih muangx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv, bun qaqv mbuo orqc. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo buangh ziex nyungc kouv naanc, Ziouv Yesu hiuv nyei weic zuqc Ziouv Yesu ninh ganh buangh jiex daaih daqc liuz, Ziouv Yesu buangh nyei zungv gauh hniev jiex mbuo orqc. Ziouv zuqc daic weic mbuo. Laengz zingh Ziouv, mbuo lomh nzoih mangc Maako Sou yiem gorn daaih taux naaiv 14 wuov zaang. Naaiv aeqv, dongh nqa'haav laai naaiv naaiv gorngv taux dongh lauh Ziouv Yesu zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov. Mbuo duqv gorngv taux nyanc maeqv an bingv nyei njuov nyei zipv naaiv, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo gengh nyei longc jienv haic, ninh mbuo hoqc daaih taux ih hnoi daaih. Ninh mbuo longc ziangh hoc hoqc siec hnoi. Nor orqc, daauh hnoi naaiv ninh mbuo jiez gorn daic dauh ba'gi yungh. Naaiv dauh ba'gi yungh naaiv ninh mbuo zuqc mbenc daaih lauh nyei, uix longx nyei, mv bun waaic fangx. Nor ninh mbuo nyanc nyei, ninh mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh bungx ninh mbuo cuotv maiv zuqc benx nouh yiem I^yipv Guoqv. Nor orqc, dauh ba'gi yungh se beiv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo, mbuo maiv zuqc benx wuov zuiz nyei nouh, mbuo maiv zuqc daic weic zuiz orqc. Naaiv aeqv, Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx mingh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo se hoqc yiem naaic Ye^lu^saa^lem Zingh. Gengh nyei maaih mienh camv nyei mingh wuov hoqc. Ninh mbuo gorngv maaih benx i buo ziux dauh mbuo maiv hiuv orqc, mv baac gengh nyei camv haic. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, gengh nyei camv haic nyei. Nor, sai mienh, njaaux leiz nyei mienh ninh mbuo oix lorz qangx daix Ziouv Yesu, mv baac ninh mbuo gorngv, O, mbuo mv gaengh zaux. Aav dangh nor mienh camv haic nor mienh lunc nor orqc, mbuo duqv gorngv jiex naaiv. Jiex daaih wuov nzunc hnoi nor mbuo duqv mangc yiem wuov 14 zaang naaiv gorngv taux Maa^li^yaa ninh hnangv haaix nor. Maa^li^yaa dongh wuov Laa^saa^latv nyei dorc, dorh youh ndaang daaih an Ziouv nyei sin. Liuz Yu^ndaa jiez gorn gorngv se naaiv gauh fiqv haic, naaiv deix youh meih dorh mingh maaic weic nor haih tengx duqv mienh jomc mienh, weic zuqc naaiv deix youh naaiv se benx wuov yietc hnyangx nyei gong-zinh naaiv aqv. Ziouv Yesu yaac gorngv div Maa^li^yaa. Maa^li^yaa mv zuqc gorngv haaix nyungc. Ziouv gorngv Maa^li^yaa ninh haih zoux duqv nyei ninh zoux aqv. Ninh se mbenc ziangx zaangc Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu hiuv duqv mv lauh nor ninh zuqc daic aqv. Ninh yaac hiuv duqv gorngv Yu^ndaatc aqv, dongh oix maaic ninh. Naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih nyei mangc Ging-Sou yiem wuov Maako Sou 14 zaang da'ziepc jiez gorn mingh nor mbuo mangc gaax ih hnoi mbuo mingh taux haaix orqc, mbuo manc-manc doqc mangc jienv mingh orqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz gengh nyei dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc orqc. Yiem naaiv Maako Sou 14 zaang da'ziepc, mbuo doqc da'ziepc mingh taux 11 ndaangc oc. Yesu nyei 12 dauh sai-gorx maaih dauh mbuox heuc Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc. Yu^ndaatc mingh lorz sai mienh bieiv, oix zorqv Yesu maaic bun ninh mbuo. Sai mienh bieiv haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo a'hneiv haic, yaac laengz bun nyaanh ninh yiem naaic daaih. Yu^ndaa ziouc lorz qangx zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo oix mangc Ziouv nyei waac, oix hoqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo haih bieqc hnyouv duqv se maaih Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo. Ziouv se benx peix fuc haic nyei fin-saeng. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo aengx daaih naaiv, yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv hiuv, koi nqoi yie mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing, lingh wuonh nyei m'normh, weic zuqc yie mbuo nyei sin zaangc nyei m'zing fai yie mbuo nyei sin zaangc nyei m'normh naaiv maiv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Haiz mv baac hnangv haiz nyei, hnangv bieqc hnyouv yaac mv bieqc hnyouv. Hnangv naaiv yie mbuo tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo haih duqv buatc, haih duqv haiz Ziouv oix njaaux nyei ih hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh camv haic, bun longx haic nyei ziangh hoc yie mbuo. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov maaih mienh hnamv Ziouv, ninh mbuo fiev Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih lomh nzoih nyei daaih hoqc. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih mienh hnamv Ziouv nyei mienh maaiz ziangh hoc bun yie mbuo, haih bun yie mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv muangx yiem dienx taaih naaiv. Gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih hnyouv a'hneiv nyei oix hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, Yu^ndaatc ninh hiuv nyei gorngv sai mienh caux wuov njaaux leiz nyei mienh wuov ninh mbuo oix zorqv Ziouv Yesu, ninh hiuv nyei. Yu^ndaatc naaiv ninh za'gengh nyei hnamv nyaanh, ninh zanc-zanc hnamv taux nyaanh. Nor ninh mbuo gorngv Yu^ndaatc naaiv ninh se zoux saeng-eix nyei mienh nor, se gorngv zoux saeng-eix nyei mienh nor, ninh mbuo zanc-zanc hnamv nyaanh. Mbuo duqv leiz mbu'ziex ni orqc, mbuo mangc gaax naaiv ninh gorngv, se gorngv wuov Maa^li^yaa dorh wuov youh mingh maaic nor haih duqv nyaanh ndongc haaix. Nor orqc, mienh muoz-doic, hnamv nyaanh nyei jauv naaiv za'gengh nyei gamh nziex haic nyei orqc, dorh mbuo haih zoux dorngc nyei jauv, dorh mbuo haih leih go Ziouv, zorqv mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv nyaanh fai mbuo hnamv haaix nyungc gauh camv Ziouv, naaiv se baamh gen nyei jauv, naaiv se haih dorh mbuo zuqc mietc. Mbuo mangc orqc, naaiv Ging-Sou gorngv se Yesu nyei 12 dauh sai-gorx nor, Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv se maaih dauh naaiv heuc Yu^ndaatc. Naaiv dauh Yu^ndaatc ninh mingh lorz sai mienh bieiv. Ninh mingh lorz sai mienh bieiv lorz haaix nyungc? Weic zuqc ninh oix zorqv Yesu maaic bun ninh mbuo. Ninh benx Ziouv nyei sai-gorx. Zien-zien naaic Ziouv nyei sai-gorx maaih camv nyei, mv baac Ziouv ginv daaih 12 dauh naaiv, Ziouv longc ziangh hoc njaaux ninh mbuo. Ziouv mingh haaix yaac dorh jienv ninh mbuo mingh. Ziouv yaac funx gorngv ninh mbuo se benx Ziouv nyei loz-gaeng doic, benx Ziouv nyei zuoqc haic nyei doic gauh buo hnyangx naaiv, lomh nzoih juangc jienv zoux gong, lomh nzoih nyanc naaiv orqc. Nor hnangv nor mbuo hiuv duqv doic longx haic nyei. Liuz Yu^ndaa ninh hiuv duqv nyei Ziouv Yesu zoux nyei mba'horngh nyei sic ziex nyungc nyei, mv baac mbuo daaih mangc naaiv weic haaix diuc Yu^ndaa ninh daav za'eix oix maaic Ziouv Yesu. Nor maaih camv nyungc jauv nyei, se gorngv weic haaix diuc ninh oix maaic Ziouv Yesu. Da'yietv mbuo hiuv gorngv se ninh se mangc nyaanh nyei jauv, hnamv nyaanh nyei jauv. Ninh mingh lorz wuov deix sai mienh wuov, ninh hiuv nyei sai mienh bieiv fai dongh wuov njaaux leiz nyei mienh, maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo zanc-zanc zorqv nyaanh nzuiz bun mienh naaiv orqc. Maiv gunv gorngv se benx wuov sai mienh fai njaaux leiz nyei mienh, mv baac ninh mbuo maiv zien-zien nyei hnamv Ziouv. Ninh mbuo zoux nyei jauv se zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo zoux nyei jauv se kungx zoux weic ninh mbuo ganh hnangv. Nor aqv, naaiv yaac maaih nyei. Ih jaax hnoi jiu-baang yaac maaih camv haic nyei. Fin-saeng dongh njaaux leiz nyei mienh wuov, ninh mbuo zoux se zoux weic ninh mbuo ganh nyei mengh, zoux weic nyaanh lorz haaix. Naaiv deix naaiv orqc, Ziouv maiv a'hneiv. Nor orqc, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo daaih fih hnangv nyei hnangv naaiv Yu^ndaatc oix zorqv Ziouv Yesu maaic. Mv baac mv gaengh zaih orqc, mbuo haih goiv hnyouv duqv nyei. Nor mbuo buatc Ging-Sou gorngv se Yu^ndaatc ninh mingh lorz wuov deix orqc, mingh lorz wuov deix sai mienh aqv, weic zuqc ninh hiuv duqv wuov deix sai mienh oix zorqv Ziouv Yesu, ninh hiuv nyei. Nor ninh mingh lorz caux wuov deix caangh-laangh, weic zuqc ninh hiuv gorngv Ziouv Yesu oix yiem haaix. Dongh wuov maiv mienh camv wuov haih bingx jienv zorqv Ziouv Yesu wuov, dongh naaiv deix sai mienh ninh mbuo oix zoux nyei jauv wuov, Yu^ndaa hiuv nyei mangc gaax orqc. Mbuo buatc gorngv Yu^ndaa ninh mingh gorngv waac caux deix sai mienh, ninh haiz liuz ninh yaac mingh caangh-laangh orqc. O, naaiv se longx nyei nor weic nyaanh nyei jauv. Yiem naaiv 11 gorngv se, sai mienh bieiv haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc haiz a'hneiv haic, laengz bun nyaanh ninh nor. Mv deix sai mienh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz longx haic liuz, maiv daan hiuv duqv Ziouv nyei leiz hnangv, ninh mbuo aengx dorh ziex nyungc leiz ganh liepc daaih fiev daaih naaiv zorpc jienv liuz, nqa'haav manc-manc zorqv Ziouv nyei leiz guangc. Orqc, se gorngv mbuo zorqv Ziouv nyei leiz guangc, dorh mbuo baamh mienh nyei leiz fiev daaih zorpc jienv, dongh zoux wuov, dongh zoux naaiv, mv maaih Ziouv nyei waac nor, oix gorngv nyei dongh wuov mienh oix haiz hnangv nor, mv lauh nor mbuo za'naaic hnangv naaiv deix sai mienh naaiv. Maiv gunv gorngv mbuo mingh jiu-baang nyei, maiv gunv gorngv se mbuo haiz mienh zunh doz nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv ganh nyungc yaac hmuangx mi'aqv, weic zuqc mbuo maaih hnyouv oix zoux waaic nyei jauv. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maiv dungx hnangv naaiv deix sai mienh orqc. Ga'naaiv ninh mbuo haiz zoux zuiz nyei jauv, o, ninh mbuo a'hneiv haic. Ninh mbuo haiz Yu^ndaa daaih mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo gengh yaac haiz a'hneiv haic. Naaiv deix jauv dongh wuov ninh mbuo daav za'eix ninh mbuo oix zoux nyei, se oix daix Ziouv Yesu naaiv, se orqv nyei sic ninh mbuo zoux naaiv, ninh mbuo a'hneiv haic. Orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei, zuiz naaic maaih deix bun mbuo a'hneiv nyei. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux zuiz, o, mbuo haih pienx mienh duqv, o, norm qangx pienx mienh duqv nyaanh bieqc daaih, nyaanh laih hlopv nyei nyaanh bieqc daaih, mbuo yaac a'hneiv nyei longc, a'hneiv nyei duqv. Norm ziangh hoc mbuo haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei, mv baac yiem maiv lauh dangh nor mbuo zuqc kouv aqv. Zuiz uix mbuo, bun mbuo nyei sin zaangc haiz yaauc nyei, haiz kuh yiem nyei, mv baac mv lauh mbuo zuqc kouv aqv. Beiv hnangv mbuo dorng jaa mi'aqv, mbuo mingh aengx gorngv waac caux sieqv fai gorngv waac caux dorn fai gorngv waac caux ganh dauh nyei auv, ganh dauh nyei nqox, mbuo laaic duqv ninh mbuo gauh longx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. O, norm ziangh hoc mbuo a'hneiv gunv gorngv waac caux ninh mbuo, mbuo haiz gunv a'hneiv. Nqa'haav za'naaic guangc mbuo nyei nqox mingh caux dauh yiem fai guangc mbuo nyei auv mingh caux dauh yiem liuz, mv lauh hnangv mbuo za'naaic zieqv duqv, o, naaiv aqv, kouv aqv, dorngc mi'aqv. Mbuo aengx daaux nqaang nzuonx yaac maiv haih nzuonx aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo zoux zuiz nyei jauv naaiv se Saadaan ninh zoih cunv mbuo. Mv zeiz gorngv benx a'mangc nyei jauv, mv zeiz gorngv benx gamh nziex nyei jauv. Hnangv naaic orqc, mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo duqv buatc. Ging-Sou gorngv se ninh mbuo laengz bun nyaanh ninh nor orqc. Maako Sou yiem naaiv 14 zaang 11 aengx gorngv, yiem naaic daaih Yu^ndaa ziouc lorz qangx zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Yu^ndaa ninh horpc zuqc mingh zunh kuv fienx, mingh orn naaic deix sai mienh nyei hnyouv, weic zuqc ninh duqv haiz zien leiz, ninh yaac duqv buangh Ziouv Yesu nor. Mv baac ninh hnangv haaix nor ninh nyei hnyouv naaic Ziouv njaaux nyei waac mv bieqc ninh nyei hnyouv, weic zuqc ninh hnamv nyaanh, dorh nyaanh daaih dapv dapv buangv nzengc ninh nyei hnyouv hnangv nor aqv. Nor ninh cingx daaih kungx hnamv jauv oix lorz nyaanh hnangv, laengz maaic Ziouv Yesu. Ninh ziouc lorz qangx zorqv Yesu aqv, zorqv Yesu mingh jiu bun naaiv deix sai mienh, zimh jienv lorz qangx aqv. Nor se gorngv mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 26 zaang nor gorngv wuov deix bun nyaanh ninh mbu'ziex nor orqc. Naaiv yiem naaiv mbuo mangc naaiv Matv^taai Sou 26 zaang 14 gorngv, wuov deix 12 dauh sai-gorx maaih dauh dongh mbuox heuc Yu^ndaa I^saa^kaa^li^otc wuov dauh mingh lorz sai mienh biei naaic ninh mbuo, Se gorngv yie zorqv Yesu bun meih mbuo, meih mbuo bun haaix nyungc yie? Sai mienh biei ziouc saauv 30 norm loz nyaanh nyei zinh bun Yu^ndaatc. Yiem naaic daaih Yu^ndaatc ziouc lorz qangx zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Ninh naaic ndaangc, Meih mbuo bun haaix nyungc yie? Ninh hiuv nyei orqc. Se gorngv wuov deix gorngv bun ganh nyungc dongh jaax nyei, ninh haih daaih mingh maaic duqv nyaanh. Ninh hnamv jienv gorngv ninh oix duqv nyaanh camv nyei. Mv baac 30 norm loz-hnoi nyei nyaanh naaic maiv camv. Zoqc nyei, ninh yaac hnangv nor Ging-Sou gorngv, ziouc naaic lorz qangx zorqv Ziouv Yesu aqv. Gauh yaauc deix mv duqv, duqv dien hnangv yaac mv benx hnyungv nor orqc, maaic Ziouv Yesu. Naaiv orqc nor njaaux haaix nyungc mbuo? Maaih ziex dauh nyei ninh mbuo gan Ziouv Yesu nor, ninh mbuo weic hnamv gorngv mingh jiu-baang weic bun mienh tengx, tov mienh tengx daux gaux, tov daux gaux nor zungv mv nangc hnangv taux mienh oix daux gaux liuz bun Ziouv Tin-Hungh tengx. Tov mienh daux gaux mbuox naanc zingh maaih deix naaic hnamv jienv gorngv oix bun mienh tengx. Hnangv naaic aqv nor kungx hnamv oix duqv oix duqv hnangv, zungv mv duqv zien-zien nyei lorz Ziouv. Daaih lorz Ziouv se weic oix bun Ziouv ceix fuqv mbuo nyei sin zaangc hnangv. Yie zanc-zanc nyei gorngv naaiv yaac bun yie jangx jienv orqc gorngv yie mbuo daaih lorz Ziouv naaiv, Yesu ninh bun mbuo nzengc aqv. Ninh nyei maengc ninh zungv bun mbuo. Liuz ninh laengz nyei waac nyungc-nyungc ninh yaac oix zoux bun mbuo. Mbuo zungv maaih nyungc-nyungc nzoih nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo daaih lorz Ziouv naaiv, mbuo daaih buoqc zaangc ninh, mbuo daaih weic fu-sux ninh. Mbuo mingh jiu-baang se weic mingh fu-sux Ziouv, weic mingh laengz zingh Ziouv, bun mbuo gengh nyei bieqc hnyouv taux naaiv. Mbuo mingh, mbuo dorh nyaanh mingh fongc horc bun Ziouv, naaiv se mbuo buoqc zaangc Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo mingh taux weic gorngv mbuo nyei naanc zingh weic oix bun mienh tengx mbuo se maiv zeiz orqc. Mbuo daaih hnamv taux gorngv Yu^ndaa ninh weic haaix diuc ninh maaic Ziouv Yesu duqv 30 norm nyaanh hnangv, mv baac ninh maaic weic zuqc ninh hnamv nyaanh, maiv gunv zoqc yaac benx nyaanh dorh daaih siou jienv, kungx hnamv taux nyaanh hnangv, siou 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 jienv hnangv nor hnangv orqc. Nor mbuo aengx buatc gorngv se yietc nyungc Yu^ndaatc naaic kungx ninh ganh hnangv, mv zeiz yiem wuov Gaa^li^li daaih. Hnangv naaiv gorngv Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc, I^saa^kaa^li^otc wuov naaic ninh yiem wuov Yu^ndie daaih. Hnangv naaiv orqc, wuov deix naaic yiem Gaa^li^li daaih nzengc. Gorngv mbuo naaic yiem juangc laangz daaih fai mbuo juangc fingx mienh mingh haaix mbuo buangh yiem haaix ndau naaic mbuo gauh tengx doic, zeiz nyei fai? Jiex daaih naaiv maaih dauh jiu-baang mienh gorngv, O, maaih haaix dauh oix mingh wuic naaiv yiem naaiv yietc hnyangx ninh mbuo koi norm wuic yietc norm leiz-baaix naaic gengh nyei mienh camv haic, mingh muangx Ziouv nyei waac, mingh ceng Ziouv naaic gengh benx cin cin waanc waanc ziepc lengh cin faaux maengx mingh nor. Ninh gorngv weic zuqc oix hiuv duqv gorngv haaix dauh mingh nor mbuo lorz doic, mv zeiz nor lorz mv buatc doic. Mienh camv haic hnangv naaiv orqc, lorz doic liuz laanh haih orn laanh nyei hnyouv, weic zuqc oix hiuv duqv gorngv juangc norm jiu-baang mingh hnangv naaiv orqc. Yu^ndaa ninh yaac benx yietc dauh gorngv se, o, ninh se yiem ga'nyiec nyei mienh. Liuz ninh yaac buatc gorngv Bide caux wuov Yaagorpc caux Yahn naaic hnangv haaix nor, ziex nzunc naaic Ziouv dorh deix buo dauh mingh, lengc jeiv nyei dorh deix buo dauh mingh hnangv wuov faaux wuov mbong wuov, dongh Ziouv Yesu hinc cuotv bun ninh mbuo buatc, ninh mbuo buatc Ziouv Yesu njang gorn wuov zungv mangc maiv duqv wuov. Liuz ninh mbuo yaac maaih qangx duqv buatc gorngv Ziouv Yesu zorc baengc, Ziouv Yesu heuc dauh sieqv daic mingh liuz nangh daaih. Bide caux Yaagorpc caux Yo^han naaiv ninh mbuo buo dauh naaiv ninh mbuo gorngv se benx dongh wuov sai-gorx dongh zuoqc Ziouv nyei sai-gorx orqc. Yo^han ninh ganh heuc ninh ganh gorngv yie, ninh mv heuc ninh nyei mbuox, ninh gorngv dongh Ziouv hnamv wuov dauh sai-gorx. Hnangv naaic nor, haih benx duqv gorngv se mbuo buatc gorngv naaiv ninh hnamv daaih gorngv se Ziouv hnamv wuov dauh gauh camv, ninh maaih hnangv haaix nor mueic jieqv nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih mueic jieqv, se weic mbuo maiv duqv hnangv ganh dauh. Mbuo kungx mangc ganh dauh duqv nyei haaix nyungc, mbuo ganh zungv duqv camv nyei, mv baac mbuo mv mangc aqv. Mbuo mingh mangc nor, mbuo za'naaic maaih mueic jieqv. Mueic jieqv nyei jauv naaiv gengh nyei hoic mbuo nyei maengc. Laaix Kaa^in ninh mueic jieqv ninh nyei youz nor, ninh ziouc daix ninh nyei youz wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim. Naaiv yaac maaih buonc gorngv weic ninh mueic jieqv nyei jauv daaih maaic Ziouv Yesu yaac duqv nyei. Ninh hnamv nyaanh maaih mueic jieqv nyei jauv, fai ninh oix buatc gorngv se Ziouv Yesu daaih naaic oix bungx nqoi, maiv dungx bun naaiv yiu zuqc wuov Lomaa Janx gunv aqv. Lomaa Janx gunv jienv kouv haic, zoux duqv nyaanh yaac zuqc bun nzou-zinh ninh mbuo, oix duqv bungx nqoi. Zuov daaih lauh aqv, Ziouv Yesu daaih ninh buatc jienv gorngv Ziouv Yesu duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu haih daaih benx bieiv daaih gunv ninh mbuo, haih bungx nqoi, zungv haih maaih hatc maaz bungx nqoi ninh mbuo nyei. Mv baac Ziouv Yesu maiv zoux. Naaiv haiz maiv buangv hnyouv Ziouv Yesu, yaac haih benx duqv nyei orqc. Nor hnangv nor nor daaih gan Ziouv nor mbuo hnamv gorngv O Ziouv, meih, yie hiuv nyei meih haih zoux naaiv duqv, meih haih zoux wuov duqv, mv baac weic haaix diuc meih maiv zoux? Meih maiv zoux bun yie, meih yaac mv zoux bun yie nyei hmuangv doic. Qiex jiez maiv gan Ziouv yaac maaih nyei. Zien-zien mbuo mv maaih leiz hnangv naaiv nor hnamv, weic zuqc Ziouv Yesu ninh daic weic mbuo, ninh siev ninh nyei maengc bun mbuo nzengc. Se gorngv mbuo oix Ziouv ei mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo hnamv daaih, mbuo buatc daaih gorngv se horpc haic aqv nor, zoux bun mbuo mun hnyouv gorngv Ziouv mv zoux bun mbuo. Hnangv nor nor mbuo gengh nyei oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zoux ei Ziouv nyei eix nzengc nor orqc. Yiem wuov Matv^taai Sou 6 zaang 33 gorngv se mbuo zuqc bun Ziouv benx mbuo nyei hungh, gunv mbuo nyei hnyouv liuz mbuo zuqc ei Ziouv nyei eix nzengc. Liuz Ziouv oix tipv nyungc-nyungc bun mbuo, dongh wuov mbuo qiemx nyei wuov, Ziouv oix jaa tipv bun mbuo. Dongh qiemx nyei Ziouv zungv bun jienv nyei, mv baac Ziouv gengh nyei oix ceix fuqv bun mbuo haic weic zuqc Ziouv nyungc-nyungc naaic Ziouv maaih nzoih nzengc. Mbuo nyei Ziouv se gengh nyei butv zoih haic. Se nzunc mbuo mv haih duqv tipv mbuo nyei fuqv, lingh wuonh nyei fuqv fai naaiv sin zaangc nyei fuqv, weic zuqc mbuo oix zoux ei mbuo nyei aapv eix liuz dorh mbuo leih go Ziouv, hoic mbuo nyei maengc hnangv. Yu^ndaa ninh buatc aqv, ninh hiuv aqv gorngv, O, Ziouv Yesu gorngv ninh oix zuqc zoux hlo nyei Janx zorqv ninh mborqv ninh daix ninh daic nor, ninh hnamv gorngv, O, yie se benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx yiem caux Ziouv Yesu naaiv mv siaaux saav dangh Ziouv Yesu daic nor, yie hnangv haaix nor? O, gan deix bieqc ganh bung mingh, dongh wuov ninh mbuo maaih hatc maaz gauh camv, weic zuqc Ziouv Yesu zunv longc ninh hatc maaz, mv oix gan ninh aqv. Naaiv orqc yaac haih benx mingh duqv nyei. Ninh hnamv nyei jauv, hnamv ziex nyungc nyei, ninh se guai nyei. Se gorngv ninh haih bingx jienv mingh caangh laangh maaic Ziouv Yesu naaic, orqc mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo hnamv daaih gorngv, O, Ziouv Yesu tengx yie maiv duqv aqv, sienx gorngv mienv aengx daaih buoqc zaangc Ziouv, daux gaux liuz mv buatc Ziouv tengx haaix nyungc, Ziouv Yesu tengx yie mv duqv lorqc, aengx daaux nqaang mingh lorz mienv daaih zaangc jienv, fai maiv bungx hnyouv Ziouv aqv, mbuo ganh zoux aqv. Naaiv aqv nor mbuo hnangv nor hnamv nor mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, orqc bun mbuo za'gengh nyei zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Ninh oix bungx nqoi mbuo mv zuqc mietc, bungx nqoi mbuo mv zuqc zoux zuiz, mv zuqc bun zuiz daaih gunv jienv mbuo kouv haic. Ninh oix bungx nqoi mbuo. Zuiz se benx Ziouv Yesu nyei win-wangv. Mbuo laaic duqv zuiz hnamv mbuo, heuc mbuo zoux wuov zoux naaiv, mbuo zoux, zoux gauh kouv nzengc, mbuo zungv zieqv mv duqv. Mv baac mbuo mingh hnamv zuiz laengz zoux, hnangv jangx gorngv maaih deix zuiz naaic mbuo zoux naaic haiz yaauc nyei, mbuo haiz hnangv jangx buangv eix aqv, uix mbuo nyei aapv eix, mv baac mv lauh nor zoux kouv. Nor orqc mbuo mv dungx mingh hnamv zuiz weic zuqc zuiz hnamv mbuo. Mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mbuo zuqc hnamv Ziouv. Hnangv Yu^ndaa ninh horpc zuqc hnamv Ziouv. Ziouv ginv ninh daaih, heuc ninh benx doic, oix njaaux ninh, bun ninh nyanc, ninh yaac gan jienv Ziouv mingh. Ziouv ginv ninh, Ziouv funx ninh benx ziepc zuoqv nyei doic. Fih hnangv nyei, Ziouv yaac ginv mbuo, maiv gunv mbuo benx dauh mienh waaic mienh, zuiz-mienh, mv baac Ziouv ginv mbuo benx ninh fu'jueiv, ginv mbuo daaih, bun mbuo benx Ziouv nyei singx dinc, bun Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc naaiv. Se jaaix haic nyei, mbuo gengh nyei horpc zuqc laengz zingh Ziouv. Mbuo mv dungx lorz qangx maaic Ziouv Yesu, mv dungx lorz qangx mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, gorngv nyei mv zeiz gorngv Ziouv nyei waac, dorh daaih zorpc jienv mienh oix muangx, bun mienh nduov mienh nyei nyaanh. Mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Mv baac bun mbuo gengh nyei zieqv duqv gorngv zuiz benx Ziouv Tin-Hungh nyei win-wangv. Zuiz bun mbuo zuqc daic. Hnangv naaic mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz qangx fu-sux Ziouv, mv zeiz lorz qangx maaic Ziouv, mv zeiz lorz qangx uix ganh nyei aapv eix. Weic zuqc mbuo sienx liuz Ziouv naaic, mbuo nyei aapv eix naaic zuqc daic njiec, mv baac ninh manc-manc daic oc. Mbuo mv uix nor ninh daic jienv mingh, mv baac mbuo yietv uix nor ninh aengx faaux daaih aqv. Mbuo nyei aapv eix naaiv hoic mbuo hnangv, weic zuqc zuiz haih daaih nduov mbuo nyei aapv eix duqv. Ninh zanc-zanc nduov jienv mbuo nyei aapv eix. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi naaiv mbuo mangc ih yiemc hnangv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc borqv jienv yiem wuov 14 zaang 12 mingh orqc, gorngv taux Ziouv Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo nyanc siex maengc zipv wuov donx hnaangx, dongh wuov gorngv longc jienv haic nyei wuov donx hnaangx wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc taux ziangh hoc aqv, ninh mbuo nyanc naaic donx hnaangx. Liuz nyanc jienv hnaangx norm ziangh hoc horpc zuqc jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor bungx ninh mbuo. Ninh mbuo mv zuqc benx wuov I^yipv nyei nouh, mv baac Yu^ndaatc ninh hnangv haaix nor zauv. horpc zuqc benx dongh wuov a'hneiv njien-youh nyei ziangh hoc. Mv baac Ging-Sou gorngv sai-gorx mbuo nzauh haic weic haaix diuc nor, da'nyeic nzunc mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux dongh mbuo oix bun nzaanx doic naaiv. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gengh nyei laic haic hnangv i maengx nzuqc laic nor. Ziouv aac, Ziouv nyei waac gengh nyei peix fuc haic nor, ih hnoi bun mbuo duqv buatc naaiv Yu^ndaatc ninh maaic Ziouv Yesu weic nyaanh nyei jauv, aengx hnamv nyei jauv ziex nyungc nyei. Se gorngv yie mbuo mv maaih Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo hnyouv nor, yie mbuo maaih waaic nyei jauv. Ziex nyungc nyei dapv jienv yaac kang, aengx dapv jienv yaac kang, zuiz buangv nzengc. Ziouv aac, se gorngv ih hnoi yie mbuo zoux nyei zuiz haaix nyungc dongh wuov, bun Ziouv nyei waac maiv haih bieqc daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv weic buangv nzengc. Haaix dauh dongh wuov ninh mbuo maaih hnyouv gengh nyei ngorc lorz Ziouv nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun ninh mbuo haih ndutv naaiv deix zuiz, liuz bun Ziouv nyei waac bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, dongh yie mbuo maaih Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei hnyouv, tipv faaux jaa faaux camv jienv mingh, lorz Ziouv nyei guoqv ndaangc. Nor weic naaiv bun yie mbuo lorz qangx fu-sux Ziouv, lorz qangx hoqc Ziouv nyei waac, mv zeiz lorz qangx mingh maaic Ziouv. Bun yie mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu zuqc diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo haih duqv maengc. Yie mbuo mv haih zoux naaiv deix jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv zoux ziangx bun yie mbuo nzengc mi'aqv. Ih zanc bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv yaac yiem weic Ziouv. Dongh ih zanc yie mbuo maaih maengc jienv se mv zeiz benx yie mbuo nyei, se benx Ziouv nyei. Yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo gan longx Ziouv, hnamv Ziouv, yaac hnamv ganh dauh. Laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv haic lomh nzoih yiem naaiv da'nyeic nzunc benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix mbuo aengx buangh jiex oc. O Ziouv, njoux yie yaac zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh heix. Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh zien hnamv meih. Kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz duqv nyutc baengh fim, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuov haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doic deix duqv mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangh jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangv, zoux ndaauv kaux dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaam yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih hnangv hingh jiex mienh zengx daaih nyei jaax. Meih bun